Oke, kali ini saya akan memberikan sedikit cara untuk setting mesin Presmo hitam standar merek Innovatek. Jadi saya akan berikan sedikit edukasi bagaimana cara untuk setting suhu panas sama setting timernya. Oke, langsung saja. Yang pertama di sebelah kanan ini kita akan nyalakan untuk tombol powernya. Nah, setelah sudah menyala, nah ini untuk digitalnya ya. Yang pertama-tama dipencet adalah di mode. Ini setnya untuk terrendah di 150 derajat. Untuk yang kedua ini adalah temperatur, jadi untuk settingan panas. Yang ketiga di sini ada timer. Nah, ini untuk pengaturan proses produksinya nanti seberapa lama. Ini saya tes 25, disesuaikan ya. Nanti kita klik lock mode lagi. Setelah itu kita bisa pencet di kotak atau kita biarkan dulu sampai alarm berbunyi di angka 180 derajat. Kita tunggu sampai dia naik. Jadi fungsi tombol kotak ini adalah fungsi start sama stop untuk proses produksi. Jadi kita biarkan dulu sampai dia naik. Oke, ini perlahan-lahan dia sudah naik ya. Jadi untuk settingannya tadi, setelah kita mode keempat itu opsinya bisa ditunggu dia naik sampai 180, atau kita bisa tekan tombol kotak. Nah, ini dimana temperaturnya nanti ini menyala. Ini ketika kita tekan tombol kotak, nanti kalau sudah 180 dia akan berganti mode ke bagian timer ya. Nah, ini masih kita tunggu untuk proses pemanasannya. Jadi proses pemanasannya ini memang membutuhkan waktu, dalam artian tetap semua mesin press harus dicari dulu untuk proses panasnya. Jadi dia naik, nanti setelah itu dia bisa agak sedikit turun, dia naik lagi, lalu seperti itu ya. Jadi untuk panas tuh naik dan turun. Kita cek, ini masih di 167. Nah, ini dia turun kembali. Ini memang dia cari proses panasnya. Nah, ini dia naik, nanti seketika dia bisa naik lagi ya. Ini turun ya, ini masih turun, nanti seketika bisa naik lagi. Jadi memang dia cari panasnya yang sesuai di settingan. Nah, ini dia naik lagi. Jadi memang dia panasnya naik dan turun ya. Kita cek. Nanti kalau sudah 180 langsung dia pindah ke timer ya. Posisi timer. Langsung switch, dia pindah ke timer. Nah, ini dia turun dulu. Nah, dia naik kembali. Dia akan mencari panasnya terlebih dahulu.
ini dia naik lagi. Kita perhatikan di angkanya ya. Nah ini langsung dia dari panas dia merubah ke auto timer. Jadi ketika itu kita bisa langsung masukkan muknya terus kita press ya, seperti itu. Nah ini untuk proses produksi tadi saya pakai sekitar di 25 detik. Nah N ini kita bisa ambil muknya, kita buka, kita tekan kotak. Nah ini fungsinya kotak ini memang untuk start dan stop ya, untuk fungsi kotak tersendiri ya. Nah ini alarm sudah bunyi, ini dia turun maka kita bisa tekan kotak kembali. Nah, seperti itu. Jadi next seperti itu dan seterusnya ya untuk proses pressnya ya. Oke, demikian untuk edukasinya. Semoga bermanfaat untuk sobat-sobat Innovatek semuanya. Salam dari saya, sukses selalu.